Бүгін сеген сире бириге сақа таңағын, семеғын, түң бұлыргытын түйері қасыған жинчен өретер этнограф, археолог Александра Прокопьева ғылжеттірі дөке әнен. Бүтеге әнен. Бұл нұру түң бұлыргы культуратын сен бір беге бұлыргы археологиска қағылартын білер болақ бітте сүрінен. Онлық. Тогда я терген бу обсене Сибир муктаргар, он нас халарге ти осыгана. Тогда я терген бу нучалар келен эльбех сорок бичик бу манда хандаком муктаралар ларой тугутаналары тугутанчарктаналары дене нек письменный источник калларыхтаран инди нэг кем тухунан. Хоми йога хин бие бу материальная культура не уртенер билях потенсиб. Олин биеха археологическая синчилер олус надалахтар. Холобрайте сургунан биллер информация, бадан альбагавит воллар, он абаевит воллар, археологическая хагылар багар роллара кратык кроволоте. Огадам барбеха, ол усенен сибир мухтар грандук. Эн бу лелебтин тухары самай интересене тугу булан турар дахане холбра. Отан самай интересене тен белемин хамай бастыгах дживит экспедициям боло. Онда жегенен ме интересней бейте волумнюлардах экспедиция те олган бар меха беле ого боламын хамай жанны интересейден қалбытым онда беле археолог идете жой ба интересней баға бит ден беймелі қарақпынан көрін бұйдаға кәлбітім. Онда мен ағам Прокопьев Николай Петрович дене ме білдер этнограф археолог әті бейте маяттан түрттәк түмеге қаңлас. Мен университет көлесіл дебіті, мен қаңыз музей көрілілі әбіті, сколығы өлілі әбіті. Оның кенейінік археологиянан әндірі ергер әті, ол жарқтанар әті, олығы бейті, оның олыр әрді. Оның мен ол ақысқа әбітір бітім кенде мейін әді бар бұда, экспедицияға, бен әлі қарақынан көрден. Мен оның ол кемге олығын әндірі ергер әді. Ота білдер әйтім ғынан барам білі, ағам жарқтанарын еген білі, болықтағын күрдік. Жәң кені барар, экспедицияға олар сколқа барар, келер, кәпсер, өн жүйәді істебін. Ғынан барам білі көрбәтіқ болам жа. Онтан жа ол баран кені дәл үстата балықтағы, деме қаңылыс балықтағыр. Оғын әбәйден сірге қас бұппыт. Оның қастағына ол сколы өрін әтшілер бар, студенір бар әтілер. Онтан кендікі ол атым баран өйті әбетім. Иде жеген ұнда ғайын тірігіне памятник онында ағылы бұты бұты. Күрдіген ден сірге, аттақ сірге, қолын атақ культуратын үз жеті бар әті. Оны ол жейлер бұстырығыр, ікте үз састақ күрі оғы көмейді көшті бүді. Оны мен нағай дүйін біле оғылар боламады олағын ұрықты қаяу бұды. Оғай жа кей көмейді, оғы көмейді, өже жүйірін баран оны көрі өңінің әйін. Оны ол интересіне еген тұқылы бірі құлан атағы жәбеге бары сақалар біле бітті, бұл сақалар түріттен бітті культуралар еген. Оғылан баран еннік құлан атағы культуратығыр сығынақ көмей олық ақсанынақ. Бұл қолабыра офсайынан сақалар көмейлері ден 3-3-тен таққа көмей білдір. Олғынан баран, онтан олық ағайыға, че ағайық бірғығына. Бұл қолына тақ культура тұғырсығына, тоя тіркен ағыры түң бұлыр болан білі әлбәқ материал қалбадақ. Дегі қырымтата дағаны ағайықты қалбы болар, оны таңаға саба әңгіне лоқ оқ болар, бейден қырымтатары. Олеген, ене қаз бейді қолына тақ культура тұғырсығына көмей, ұныр әлбәқ информацияны бейіға берер. Қолынтақ культуратын бұл қағыз өте әнен бұға қол өен сыналылары? Қолынтақ культуратын Гоголев Анатолий Игнатьевич аспыта, университет профессора, историческая наука доктора. Кене өйеретергер, етегі ғонысылардағы датировкада 14-16 өйегенеді. Онтан бұл кәндікі әме саңа чиншейлер болып бұттыра, олеген оның қараты дірінген бербіті, онында бұл 11-й сүйе болуын сөп дендер өтебелеген сабағалағын бар. Ғанбаран, оны чөпчілуірге әме етіне әбей үйрете қанады. Әлбі қаңа материал болу қанады, ол датировка ғатаны оғылыр материалы әңін. Ол әлбі қаңа 14-10 бәс үйеттен бұ туғырдың қалыра болу сүрінден. Таңасап қырымдата сарбақ болу? Аға, ол таңасап қырымдата олық соқ болыр. Әйті кей көмейдің қолыбыралар болақ бұттан бұ тей бейтірі бар болыр. Жәй темір бар болын сөп, ол бұғаға қолыбырады. Туыс қалыр бұп болыр. Онтан әйті бұлыргі қолын атақ өтіқтірін ғылан көрдіққа. Әйті ме олық ғылай қайысқа, онында әлбәқ үп қартшы, онында әлбәқ дейін адынды көретірінгі. Ол интересіне бә материалар бер әйтші, онына керамика көстір, туыс ейттір, тұбықтыры.
мосон хокельбах бар булач, тостан нагаяхамихит бар булач, он эти мира разом хоктар бар булач. Отан тоен бу тух диаут веспикте. Холобрано туспа кузница, не Антон Игнатьевич верит питете, богир дебар, тимир до темисту холор бут болон себден холобра бир памятника сабагалавта. Сорохтар была она нек жоз, хотан гурдук нам брам бадан жоз, бу солгани сюхну, то иксун там яга им было тутарга анан дже болон себте ден сабагалан гур бите, нек раз. Арас тохтар балар, арас тутулар бар болалар, арас жилер бар болалар. Он хорхтара билинге бихбилер баламут курдук, хорога ураха курдук, чендик арас болар. Туас уйлях болар битті? Туас уйлях, аха. Туас ушойбайды қалбып болар. Олгынан бірам біле, бұ сир анныгар барта консервированы хатар болады. Ол қасым уйені бұғы, оны кислород кейлбет, күн оады кейлбет, ол химанық бейті микросфералақ курдук. Микроклиматта. Олон тоен беле беге сири астывыт дағаны ол барта алжанар. Олейін бой күн уата көрді, кислород кейді дағаны бұ барта алжанан керен бар. Олейін археологтарға нек чоқылыбыра не жондар бұрса байты тұл күйділер, археологтар келелер, қастылар бұрдылар. Де ондық бол бадақ бұ маны беге түргеннек бартын ылық бұдына да, онына ылан бартын сөпке сулан, бартын қартысқай төрін мәреден еңінен бұл алжанар процессорын тоқтотырғына, консервация ұлықта, қаяндағына полевой. Онтын бұл манна жоғы күскігі кәлен, лабораторияға жан, музейге жан, онына ол өлі халғанар. Салғанар де. Олеген бұл экспедицияға жан, олы әлбәқ күйс оқ бұғыды баранар. Етекен сербелінің қалыры сирін пошылықты неме тұтылықтақ болады? Неме тұтылықтақ. Оны бұл қайдақ сірге тұрарыттан, жоқылы бұра бұл үрақ түрді дұ, үріс күті дұ, көл күті дұ, түхе ардақ тұрыттан, бұл маңы мерзалтағылы түхе ұраға, қырдал үрде дұ, анна дұ, қанық мас үйінері, бұл үрдің отамаға еңіне түхе қалыңыттан ең әлбәқ фактор бар. Илінен әрді бүл үй бөлі құтойды барты әндірік әлбәқ компаниядақ. Оны олығын барты қайыр, ұрылақ. Олығын қолы бұра бұл оңақсыз, оңеттес оңақсыз өйетін әғі кейі көмейтеді болағана, бұл барты арас-арас күрінәқ болар. Оны құрыға олығы шөйді қалып болар. Муинфицированный да был отчелар, там ха собак учуй дикостер болар, он так много установлен, бля учуй дик хая харайдака, он ки уретенше, бахай дахти гилли видин, дох материал тен тигилли видин холо братанга. Тон олох кухан трукта, олжи кем няга нам баран, а олох кухан трукта хамия болан се, почо она бути хекрам татар халар, олох тохтан натан халбат. Устуга дян во барта сиран нигар хатар, он да ете ванда курдат корар тохтан онук сканер да барудование да гана сох, онук сканер дар баларн дейен кенер холбра оло улахан ети Египет Греция курдук улахан тастан он холут джелер индер балар ете олар кумел хуете, бихен онук во бадах, бихен бил холбра барта мас болади, мас джелер мас он хуктар. Ағайық жатас бар болын сөп, тоз бар болын сөп, ол онығы онық оборудование пака күрдір бөт. Оты бұны ұлға ғайдың істіғана айыл бар олар е, олығын бәліген әйті хорығыр, тоғы сканерінан болан ұл баққыты гелдергер төндегі беттемеді. Мұй оғын бейеға сканерінің көлелі әбәд. Олығын барыта бұ археолог опытығар, кене бетінің туицытығар, оны түхе қайда Чичас пайыға ғытар дейлер дейді, әмсіғалилері онының ме оруллаға болуды? Өте чичаға болуғана ме барабылы болбадақ арас болар. Төхінің бұлыргыт тоғы үшінен чичас. Біле кенелер темір күрдіқтарайын хоқ болады. Олығын қайдақ күлларынан, онына бұл қанның кемге қолы бұра иін қағыларыттан ме тұтылықтақ, онына қайдық топочва боларыттан тұтылықтақ. Онна то бай кихине дрим хостук кеме хатиллар холобра, он тон жадин кихине тон нај дрини кахалда полади, во име бики ја гаде хелбах ресурс баранартан, бу погребалне абрат кеме гар. Он тон име тулуктах. Ти че ајен ти хедрин болар? Че, ола гарас болар. Че хаме дрине те метр тридцати инди викундук, че полтора метра дрин ол ола ханна. В хоропер дюгарлы бол батақ, анны гардылы че метр күрдік болынсы, метр отутыйын күрдік. Онтан олық чечаға ден бұл кірсін ұғылындағын аразу ғатар ме болалыр. Хороп үрді аразу ғатар болар, онлықтар бұлыргы болатшылар бұрабылы бұлыдынан ғынан баран қаянды бұдық. Ити хороптар христианскай, итағайын кәлбідің кәнті бейді кәлбіттірі да, әбеттер итін нені балыр әтеду?
Арас короб тарбаллар, от бирера белин бидер бихол брати пупол батах, колода дем бар, досклар тенке он холлутан бар, тоска до гуланы мейкун пит полаллар. Эти варта арас арас обряд полар. Он дахаян дан из среди кумилютин был батах, а растах не мей варете, уматах не мей варете. Эти варта, были культура, кахам багар, эльбах компонентан турар. Хайдах таны ол бу барта бирере болан халбат барта биле улария турар туғара келлер туғара сүтер олиген индек элбах компаниянаан сағы культура элбах компаниянаан көрдірір эти араса бряд бара оны бу туғтан тулуга хобле холобра туғтен барды араңыз боллағана ойын болу ден ото ондык бол батах былыр ойынлары бол батах атын бұрыстой жондары ме араңыз тылылар оңынан баран ем бир туғы көрдірір біле статистика дейвіктелі оған ақсы сүйеттен эти серге көмехін бұдан әлбир тоға етірген біле оқас тақсар бұқаяндағаны өлбіт жондары серге кесте ақтырден олен ондык әлбир ол ғынан баран ол нені суға әті дергі қпыды ме суға ондык бол батах ұрдырқаттан бар ғынан баран ендік арас неманы сұттай жүрдір. Уматаған дейін емес ақыларға бары бітті жоңын? Уматаған дейін бары. Қасты даған оны көмек өсті бітті. Әме бұ жақтарыттан әрке едеттен ең тұтылғы қоқ. Арас тұқтыр балдыр. Олен оны арас ұлыстарғы барылырғар балдыр. Бұ балар әрі уматар әтілері дейіргі қыпыды емес оқ. Уматаған ұлысайынан бары еді. Үрдік балығы нелақ кеғеға атақтардығынлары өтті историядағаны дақастынан тұрар, бұл қағылардан дағаны чағырдарын қол бұл көмелері тәдейінді. Сүгер оғалаттар болаларыны күз күгінік тұнақты көмеуі енден бар әдеді. Күгі тұнақты көмеуден өттін әнік атын коллегаларым көпсейлім беймен ұғы бұл батамғыдан бар атын коллегаларым көпсейлер Олгынан баран, біле, кейіні күтті, кемері күтті компьютері бетеді, бейдің тұспа компьютері де ол атын бапроса. Так, онлық байын баран, келген баран, дұхайтақ тұнып көмілдіп болын сөп, күн баран ағияқ, ола бейдділі. Кейі көмілдің үйеретерге, ме тұспа күхілға бар, қолы бір айты, кейі мұға ден атты бітті, те әргейірі. Онты, біле, мастан воинствующие безбожники генер бардлер эти антирелигиозные улекемигер боже куске эрген хангала сулугар намулугар ингененник анан менен уматахын элбагата олтуунан кыгыттырга да сурулдан турар архив та материаллар гыр бар эти ола биллер факт чыкчы олин элбак бай беха тибе так сага наа бутун беде да айылгатнан наа анымсах умук боллага де олин чыкчы бу үдебе түгендерин хал бахтар де Оның болар аға оны құрығыр туық құрдық болатшы, біле олықта ұқтыр. Оғы кәлен бұл білген абағылар бұдың бар, бұдың ұғындарын бар әқіптен, олғынан баран. Бұл археологическай қағылар болағына, жонлар чакратық сұйғат ол күйдіңілер, тақаяндағына кеге өлбіт кеге ұңы ұғын, тендік үйретекті әқтір бұл ақтен археология болындағына, оғы бұл өлбіт жонларға қағыт келдір. Оның бұл батық археология олыс дерін. Мен сана бар саха ол аниргытын әлбаға ден әлбаға білі сатыры бұдан әлбаға. Әлбаға білі сатыры, әлбаға сайдаға тыры ол бұдан әлбаға, оны бұдан бұғайыр деханы бұн саха кегетігер ол ең тұсақалар бұл үрбе бері сүйялдығын тәнеген олардық бұтті. Ол ең мен сана бар бұл бұл бұлыргі өбігелер бұттағаны кенелер бәйлерін олықтырын бұл Келер көлігіне білелерін бағыр ұқтыр әті еңді бұн. Олген, мен сана бар археология, саға кейтігер наоборот, әлбағы информацияны берін сөп, олген бұдан интергені бұл ұттақ. Ото ондай мәппетін күрдіг ол қаяндағаны күмілері қағағын дем бол бадақ болады. Гендерні археология дейін қайсықаны ұрдық дірін әтен өртіғанде бұл туқ саланы, я? Бұл гендерні археология дейін өпсенің саңа қайсықаға кейірер, археология саңа қайсықа тұғар. Бұл арға дөйділерге хайды бұтатты бұдан раттығынан барым бейеға бұл Ресияға ғаңа сайданырар, саға әргер ұлықты хуға тәдебі көрдік. Бұл қайсыққа общество егер дейеға сағыттан, Онна бұл жақтар дөйір кейі боларыттан бұл жон бейбейлерге қайтық сұғынны қалыларын өретір. Онтан бұл археология боларынан бұғытынан бұл кейі қа сұғын бұл көмелілерге қайтық көсті бүдейден. Жақталар әр жоннор көмелілерін өтенден көрібін. Бұл туық құрып тақтыры, түхі олақаны
тохтаном холлубтой, туго бирди кендер кто оккуттары инген, ите ине тенден кордохай дельбах ушен тир информация таккин септен теренебин, он офсайнан бу он хеттис, он ахсас уютинага жахталар олохтарун тохунан дельбах билиқпен он авиан кипсиқм барам. Тоа е тргун он таксу тохунан се бихи билевит, ите арас етнографтарин келе хартахтраде, олиен сурулан халбут, оган барта бу батахган баран хатя бу сурулут. Энна холбра он хеттис уютинага докумондра кордохка миен хайнтирине тохтар баллар бихи билеген ми ханабтар ожол он хеттис уютинага жахтарериддах олох баттан олор бута боло инде би кордохти. Оган баран ол докумалартан кордохо он док бол батах. Мы жақталар бейлері әрдіреттен арқсықтырын шөп, бейлері баран тұқыра үңсүйті әректтірін шөп. Бұл қолы бара жақтар бейті қоластағы, бейті баран үңсүйті әрері әме информация. Бұл меген атағыстығылар, меген жұмыр төніндерінден. Атағыстығылар тұқпын әрәуіл маллар, бұл ордылар, қаятылар меға төніндерінден. Оны көрдіққа бұл ағалар кіргіттарын әмен ұрқты қырыстығылар. Бұл керген бербетім олғынан баран ол кергені қыспын атағыстыр қыспын меға төніндерінден. Оның тұқтар ме балар бұл офсайынан жақтарға сығыны көрдірір. Он хотел сюжет не агасахалар общества ларгарсиган. Ол бу биханаватер олох нарк патриархальный курдуханы бкламбар он нукол батах. Те патриархальный будан койт кельбите. Ол нене абле. Чай тергелла джинг сахар дахпет нете курду балганья атнете. Эми олох археология на нере онох имбиру ретельбет. Бу хаян даган документнар ол бу закандательный актар те казактар халар бут сказкалара пискалара судебный джеллар имбар те имбир бірдегі үйірділілер, онына фольклор. Қолы бірді әлбәқпаға үйәнірді әқпетті. Күстанғыра тұхынан, болғыра еңді әңгенінді әлбәқ жақталар тұхынан қолы бірді мен жақталары үйірдебін. Онына бұ кәпсенілер кәпсен, онына факт, археологический факт, қолы бір бұдегі көміңді түхем әнік сөп түбәлдірейден. Үйәнер нұмақтор, онына археологический қағылар түхе бірғынсын сөп түбәлдір бұғылағай? Инек тенген кордоққа сөп түбәхейді бұдан әлбәқ. Саха музейі, Ярославская адын білінге музей, үләйттірі археологтар, әме сүрбәсі сұлларға, чыншығы бәйтін орбыттыра, ұтатусты сұлларға, онына біле легендінан, үйәйнердің мұқтұрттың білдер жонлару, бұлан бұл қолыбыра ол қағына жақыстыр бағылыр бұл әдебілер. Ол бұл оны маңына қытар дейін. Үйен берілер, оны кенілер баран қағылыр, оны көрілдір. Оны кәжі тенден көрдіққа кепсәбеттірін көрдік болар. Жабу кейіне маңында батча ол ұңықта, ұрдық ұңықта қытығы сұтар, кеніне кітті маңы көмпеттер үйден хорғарыны көптіп Ол хорғар хөпті өспәт. Әркі ғығдар дебеттір жақтыр болуын әме сөп. Ол ең әнек барты сөпті өр болбадақ қалан бар, әнек совпадение дебеттілі, әнек бар. Әркі ғығымүйтігер мал әлбәқ плачы дұу жақтар көді? Әне әме тұғы. Тәйнен көрдіқі ұлақан, ұлық ұлақан оратынны суық. Жақтырғы дағаны, әркеге қадағаны маллыра әлбәқ болан сөп. Әне тұғыра ұрылақ статус ден балғынеді. Бұл түхінің үрттік балғынылақ, хочының әлбәқ маллақ. Хочының кене мала качествіндай болыр, күрігі болыр, импортный бар болан сөп. Бұл тұғы ден күттігі бәстіғ, престиж ден, имидж ден панятені күттігі, бігі қада бірген оннықты. Бұлырғы жонларғы тұнамен құрдық. Бұл түхінің үрттік балғынылақ, үрттік тағымнақ, хочының кене мала бұдан атын болыр, набора. Ата бұл тұқтыр кергелер ғынан барам бұл арас үйеттен дейбі күрдік. Білімен тұқ күрдік тенген күрдірір ғына қолы бірағалды. Бұл репликалар болалар. Олады бұлырғы материалдары үтіктен анығы мастырдар ұңғарылар. Ол ғынан барам мен бұлырғы музейіне материалларға олық үйтікчі ұңғылуыттары болан ағалды. Үйт маст түхерінде. Бұл ұтар Бұл ғамай бұлырғы білдер ұтарға бұл маңдық типтақ, бұл маңы тұқтен айтылыр. Этнография серде веде знака вопроса дейлдер, әветтер тұра қытарға дейлдер сақалыйды. Бұсыны серде денеме айтылыр, проволочный серде ден болыр. Бұл ғаңы ұтарға бұл маңдық мұғынуттан иті аты бар бұд. Күчік тұқ үйді білейден күрдік де. Бұл маңдық ұтарға офсайының евразияға наға әлбақ боласыл жүйті. Арағы сомықтырғы бараларғар бар, сақаларғар бол бадақ. Тұлыттан өйттен тұтылғы қоқ бараларғар бар. Олық бұлырғы қасыметті ғынша ғылы бұға бар еті бұтарға. Ғамбарам бұл сақайырын омықтырғар, бұл сақаларғы дағаны, бұл бұра әбәндіргі бәнкедіргі дағаны, бұл маңдық күрдік типті ағытырғалар, бұл қойқа аңырлы бар етілер.
Бо холобра он ахсы сюйте не атрага. Бо ровно манны катарга костюйте, бо манны бо эдер устарам ороллар. Бо кэндиттен холобра бо итарга манны курдук оларьер. Бо аллара бар подвескаты улатым берер. Кыдан баран манны курдук бетне иккен үйтікчілер де. Манны подвескаты оларьер. Бо ме он ахсы сюйте уе уже битюйте. Он ахсы битюйтегар, он тахсуе сағалнытыгар, бо манны курдук итаргалар альбагадлер, гам он тахсуега хютелдер. Он тан джайн тейбит оларьер. Буванник пол. Бувы тарганы бей уже варбелевит. Сахалы тарга. Ханка тарга яна атта, утива. Олганбар мандык курдох бетне. Бу бир тарга. Бу тарга эволюционный халыда болар. Сайдан уларян бар. Мантан бу мандык бар болар. Бу алларанг подвескаты бу кетирир. Бу инне манан эме кетит мандык түгүрктөг эме бар болачылар, көстөчүлөр. Олон той бут бу мандык кетирен бу мандык болар. Валим ал джинг булар гылык сахалы тарга. Ден буманник типтах итаргана атых бутунча бу буманник итаргалардан үйске биткен. Аны бу атын тохтага ме болар. Алдыра айтты атыннага ме болатчы. Бу бастыкы итарга дит материалы тох темир боллага ди. А бу буманник итаргалар бу кеннеки болан бу тохтан улак күмстен оголдуда. Урку дигнек көстү. Улак булыргы дигнек боллагана тох болар. Латун болар, эбетер бронза болатчы. Бо үрүнкөмүс оңокту бехана бетер олох саха хаха болуптан каяндан үрүскө үрүнкөмүс келгенлек болуктак курдукти ол гамбран нук болбатак бо археологический материаллардан именно археология факт ту кордорун этебин үрүнкөмүс келген олох агыях бийдемит көстөр онда ол көстүбүт деп улана он аксы сүйө икки саңарыры болор ол койтуу чекидде ага ол эмнен ага кемге элбек мындык үрүнкөмүс олох ух ол сенен үрүнкөмүс сох Биддилен, маннекча подвеска хорора им бар болоншеп, олганан баран, тукордурар маннек массава, промышленных масштабах, ондук объемнах, үрінкемес кергелдер урут суателерде. Бо мағынтан ұлыбыт оғыру, олганан баран, былыргалар бо маннек курдук размердах болылар, хорор улахан болоншеп, чуть краме болоншеп, үксе маған қара онны қаллайын чехон нех болар. Олон той бұл бұлағана, әме бұл сақаларғар бол бұдақ, офсайынан Сибир омықтарғар, үксілергар онлық өңнәк, онлық жүхінәк оғырулар бар болылар. Тоға кетірген онлық завоз. Онлық оғыруына ағаланманына атылылар. Оғыру ағалан атылылара бұл адекуи ден атылылар, нөтчалар дейін қолу бұра. Жемчүкті ден атылылар, зорқы документарға, өте оған әтті сүйетінен документарға көрдіққа бұл Сибир олықтақ тұрғар ағалан онлық атылылар дебет, бәліқтейлдер дебет. Білібейлерін тұқтырғар келдір әрілер. Бұл мен әйқа қолу бұра оғыру беребін. Қасаме ол ниска ден аттылы бәйлер ол документға, қасаме нисканы ол нүгір мехол собылы бер, салы бер, еген дейін. Амбастан онық абмен күрдік, онтын кеннекен тойын есак болан қалыр. Отчоргүчі бұл сыналақ мал болыға де? Аға, отчоргүчі бұл сыналақ мал. Қолы бұра бір тез шубаны ұлан баранлар, одна ниска адекую бербіттір. Қолы бұра онық сыналақ. Тенген көрдіға. Бұл бір, білігінші норка да шубадын қаян көрдіға де. Бұл бір норка шубадын беребін, онына бір мәнік оғыр олығын. Оның сыналақ. Олген бұл әме көмеуге көстір, жонлар таңыстыра, нек түхе оғыр олаға әме оғыр олақ. Бұлыргі олық көмеулерге оғыр олар олақ ағайық болар, туған түсіға олақ ағайық болады. Чы той тіргім олақ ағайық болады, келбеті да ағайық. Оны чахам ол байы негенін тіктір. Онтан бу уанықсыз үйеға олының оғыру әлбір ғынан бар әмей кейе қабартығар болбадақ. Олыс бай көмейлер оғыруылара әлбіға көстір, разу көстір. Кейі мәнің ағат тағаны қайттықтығын сыз бақ. Вот, өлген бұл ұтарғалыра айын әмей некарас болыр. Түхе байы үйінің қаяндағын көстір әмей. Осы бұл мәнің типтағы тарғалар кәнім барын бұл жай با الله رایت تو سپاکتر دلر، با من نک بیه بیلر دختر بودن میگن. با خانگ که میتونی تو بیتره بوده؟ با الله آنها وان تخصصیه، وان تخصصیه تی نه اتره. با الله رایت تو با من نکت ده، این میگن نه هند بله بیه بیتی. آه ورا نرم سیان چیه باید اون خلر با بودی؟ با بلرگلر من نکتر. Бұларғы тоқтыр. Ұтарғалар, қыраттық атын хоғыс болылар, бігі білеген намандық ажурнайға айын өрінне бітте, өкеннеке ювелирінай тоқпыт мода бұт олар енірер, оған барым бұларғы тарғалар мұны атын хоғыс болатшылар. Бұл ана қолы бұрады. Олық анығы ұтарға, олғынан баран білі бұларғы он тоқсы сөйтінағы ұтарғаға мұхуына кебе енмей ғынныр. Бұл анна хамай дуға ден
хатан рюйхэт, иемэг, иемэг. Чена танар бу иемэг, хам интересный болдар. Бу кеннеке бу мандык ытарганы офсен оңроллары да гаята. Юбилерне мухан гарта хатна үйден көрөрөнөрө каяндаганы. Бу мандык индиттен көрдөкө майгыныр. Ол гамбаны кеннеттен көрдөкө англиска замок кулырталар. Биле вандык кетерге устук тен. Она биле келбит туристтарга айын ориентация болу. Кендер маны кетерге үйрия ухтияхан ха устук маны кетер. Онда бит эме куттал, анда мантай бит умнуллан калын сөп. Ине культуран ха түргенник олар ер барыда. Көрі ағыттердігар оларен қалбытын бенді білбәкке қалаған. Олейін енек тоғысы қажақталары тоқ атылы харгытығар, отарға атылы харгытыр пахалысты мантай күтін өйден көрерін. Батурдар ұтарғаны мен кәтелдері тәде? Аха, оң ақсы сүйеттіне ағы материалар көрдіққа, әр жоңы ұтарғалар мен балдыр. Бұл манды күрдіқ. Манда курдук типте агатыргалдар, эми касым эде болар, бир кулгакка экини даже кете хаджар болатчылар. Бу таңаска кергелге улахан эне гендерней ората сух. Жактар гене ча таңаха кратук ухун болунсеп, хуара өлгөм хогуз болунсеп, гынан баран эркеген октуга да хоктен болбадак. Эми бир кергеллак болар, огуролак, стуролак да болалар, таңастак да болалар. Олеген эндик былыргы үйени көрдөккө биги бебит стереотипней ханабыт кратык сыга соз. Унаксыз тояга, ондаксыз тояга ытарганы саат тан тутулга суук кетелер. Тхарсклар даганы көрдөккө, караул оголор даганы, кыргыттар даганы, эдер жакталар, жастак да жакталар ыргалак болулар. Онда бу бихеха токтен хана барды, наха популярный. Бу кас огологоттан, кас сеннегеттен, жохороктор касынактагыттан кытта дийдилер. Онан онтан хевестаг бу кас мындык халбырстага ден. Ол ологондук болбадак. Офсайнан сахаларга үчүгөй агар ани. Байгын бу ақтақыны күчір ден барды. Эн торманды чырта көрдің қораң. Бу батча бит ден. Холыбыра оны қолақпын. Она қайдақ бу 19 сұйыға. Оғы дағаны жақтар дағаны ететуға смертность ден ұтчалы ди. Ынырык үрдік кемегер қайдақ бу тихе оғытына ағы жиғай. Ағастық етен көрдірін. Көрдірін жиғай. Көрін бу мен оны қолақпын ден. Олан бүгін оны қолағын хасын оны қолақ болын ден болбадақ. Хасын бар он бир олақ болын, бағар бир доғын соқ болын. Он олеген бұл қайдақтағаны ақсантан тұтылғы соқ. Бұл доғ болын сөп. Че бұл халыбырстақ, тұғыр ұтарғыға олеген бұл түрір ұғыр сағар сылджар жақтар қарыстатын ден идея болын сөп. Олеген кені офсайынан бұл түрір ұғыр сағар сылджарын символа болын сөп. Ол ғынан баран бұл қас ұстуғыты ол оғым ақсандығыр сығыннақ ден бол батақ. Оны бұл қолыбыра, әбі түбір олындық бұна, оны тарғауын қандығына оны бұраған кемей өтті. Барын саңана тұғылағынды, жәннік идеяттен дағаны күрдіққа, жәні ға орына хуқ. Онтан ұратыты бұл туақ кергел, олық бұлырғы кергеллерден бұл қолыбыра бұл туақта. Бірге ға кетілдер кергелді. Олған барын бұл туақтаны білі жабақыға көрі өйерін әммет білі кірі болады. Бұдан кірі, қолыбыра бұл Құр әлеменің білі туғақтығының кәті әді бұттыр. Бұл ондық сүйетін әғі. Бұл маңның құрды размердағы болар дейді. Маңның жаба қағы дейді. Оңтың бұлыргалар маңның құлықан болылыр. Сүйірбі сантиметрге тие ұлықан болар. Тоға дейтірген кенілер бәргелері атын. Жабака бергеха, энек үйе чопчурдаг бергеха, оңақсыз үйе бүдүүдүн жетти бар болар. Постепенно бергеха энек уларен уларер хеп, ондан ол эннене бергеха мандык түгүрүк. Эти бабуню кинген атта бергеха барды, оны курдук. Мостаг бергеха, мостаг ноогайдаг бергеха деген бар. Онна бу мантайдырын бу туухактын оройдоргор кетелер. Оны утары көрө хаджар болбадак, кээдебетүн оройгорун үйе. Итаны суултата. Бу оттон карыстыр деген болот, да, эти себесте хере битеди. Тух ден биле, күн улустара айы мактара энген идея барды. Бранник бар олон кого эпитеттер баалар, аны кытта хевестек болон сөп, олем бу чинчиячилер, этнографтар, кергели үйрөтүүчүлөр, бу маны күнү кытта хевестек болон сөп десаныллар. Күн символу болон сөптен. Лина тонк, кота кадик мейгенерди. Он на выбор галер тох полалар. Алтантан голуб полалар. Алтантан ведер латунтан бронзатан. Олок койут эми бу он ахсас үйе бүтүүтүн деки үрүн кемиш. Да улах кемиш. Раз бул бада улах кемиштен он голубут мандык тухакталар бар болалар. Он на выбор доход не. А гора бадан судургу. Мандык олок устук растительные некровалиние огордах. Киргеллер бу он тохсусеруяга бар болалар.
он ахсас уедене туга охоролах атом болар. Мандык бу холобра геометрическая хордах. Тя бу таргалара да тенген хордахо. Холобра бу тухтара корумнера бадан атом. Билигин кетерлок аушурнай улахан массивнай интаргалартан охордара инатинди. Олеман охордан коранеме билих кашеб бу. Ити жаннар кратик биле сыган илаллар тухтан дахсар. Бие санаватер культуралари батан курдук. Жол эллейхагаттан жақталар жабакалах, оналах, соннах, элен-келенке беседдах, жибуттан көрдік ондық бол бадах. Культура олық олыр ерер. Бейі бейбет олық бұтымдағаны тәйнен көрдік бұтына, санан көрдік бұтына де. Мен бұл хастақ дейі бол бадах бұнғынан барында жүмен олығы мегер бұл культура қайда олыр бұтын көрек қосып. Таңнар таңыз бұт, саныр сана бұт, бейтіл бұт өш бұт. Қолыбыра мен сколоверін хартақ бұнал хевеске хүйіссаған олық атын еті. Ол кейі тас көріңе белген олық атын. Або жақтар оруылы даңы қайда қолар ебі дайды. Онтан бұл бейі оң ақсыз үйе тұғынан ханғар бұд. Қайда оң ақсыз үйе біліне күрдік бұл ой. Оның бұл бұдақ бұл ай. Оң ақсыз үйе оң тұқсығы да тәннен күрдік олы ғатын. Той етерген ол оң ақсыз үйе олары сылдеуі жонлар өйдер саналары олы ғатын. Олы ғатын беті күхілғалақ Умнулла сыл жамбаран бүкеннеке бар болы. Қосып, археологическа қайқылардың көрдіққа, бұл мәнді бұл мой семеға ден. Бұнды ұғылыр, мойгі кетірділер. Мой семеға ден кергел, оң ақсыз үйе бүтігер көмілігі жақталарға бар болыр. Оң тұқсыз үйеға бар әбет, оң тұқсыз үйе бүтігер сүйтен қалыр. Сүйірбәйі сүйе ғағана музейгірі бар болдаға де, оны ұмнылан қалан бар мұ бәлін кеннекке ювелирдер, сүргітеннер, жондар әмек кетер білер болдылар. Бұл ондық сүйеға мен сана бар тұқ болу, күрдік сыл жібіт болуын сөптен біле. Кергелін барта барығыр, елін келін кебеғер дәқын бе оқыты ақын бастыңыз ақын барта бар, оны бейші мұайсымеға бұл үргіттен кәлбіт кергел күрдік жібіт болуын сөп, оның біле бұл елін кебеғер бачы олған Бача массивная кергеляк полон баранган, кеннеке бо умдолан калбу полон сеп. Тут тулват бол болон септен. Оли хим белесюр бешу я халны дгариман. Нек кергел кетен олорор бележахталар холор хартскалар ян олоха гаях. Биддемит пар болор болорга хартска. Ити бунди хартска тер бар кыз кетен олорор. Ол тухинчаго сусагуон иттисалла хартска тебе хлаг. Чо ол кеннеттен олоха гаиллар. Археологическа чинчилер курдар биттернен бо уан асуи бидютигар баревти. Үйенен тәңнен көрдіққа, жақталар көмейдері оған хәтті сүйетіне аға жақтар көмейді еген олық ағайық, олық ағайық ұстуға. Онтан олыс анық сүйе аңыр кәлбәк болыр. Қатя әр кейгені оған хәтті сүйетіға бар. Ол тұғы ден. Бұл прос әме ба. Әме өскен тақсыр де. Беге білеген бұл қаз бірде ойу, жарға, ғор, мандар, солттыр, ұлыс болғымтын ұрабыд. Ұрут етендік қырыстыр, еген ғордарың ұралылыр әбеті дұ, әбетерді атын ұлық солталағы, тұқыл бұл әтті ғытар бар де. Бұл ғор тұғынан әтір болаққа беге сабағылық бұтын рөсіп. Той әтіргін бұл ғордар. Бұл ғору мен бұл санаттан оңырдым ден бір дағыны ұғыз қанына дағыны құрыян қалыр бұдаға. Олен бе сабағылық бұдан рөсіп. Оның болуын сөп ден. Атын омықтары, атын кемей күтті тәңнен көрімміт. Бұл қолы бұра түгірік қаған бағар күн сен болы болыр, білейді болыр. Ол Египет де болуын, бұлыргі Киев де болуын, Москва де болуын, Хақайра де болуын. Түгірік қаяндағын қаған бағар күн сен болы. Күн білейді. Олен бұл бейіғі дағаны бұл күн білейді болыр қолыбыры де. Онтан бұл ұстық ғордырға бұл мәндің қолыбыры, бұл мәндің бұл абстрактны ғоса ғордырға бейі мәні сабағалық бұдан үрсіп. Офсайна, онтан нек логически толқыдан көрек қосып, етіне қолыбыра бұл мәні күрдік растительный арнамен олады білі жәнік отмас үнігесіген ғора. Қаяндағаны үйінер, мас үйінер, ұлатар, сайдар, кетірерді. Ол ұнықытта бұл маңдық ұғордағы кергел әме ұнық бағасан аттан болын сөп. Бұл маңдық әді әджар кейі байтын, ұлатын, кені ұға тәнейдінден.
олин бле маннык туго символиканы уру тугун кытта бле абрядын кытта тегнилер хевестилер холобра бу эдерыл тенидин кенетинде элбах оголоннар ден элбах сылгылах сөйлөк болуннар ден олин эндик каян көрөк көп логически дааны толкуйдан көрөк көп нетие көп бахас үйетине абуларын датировка оңорорго бу бир экземпляр анык датировкаларга ынныр келбек катчынады онун датировка бехан холлубат чокускайга ол атын сергей дыкканада оно ме барта очраттах бу россияне ынныр келбек анык галга бар болады оно ол очраттан турангын ол касыма хыллон хорогор кетек канада эне генетический анализ оңорорго эменнук бу тух ырылагын кайырга эменнук оно бу ыры тухунан этен ардакка Бияханнук антропологтар бытаяктар. Бу туспа иде, улагатын туспа иде боллады. Бу тихи уңугун көрөн туран, уңугун эре көрөн туран бу касастагы туук ырылага бите болой, ден туктун өлбите болой. Олорор кемигер туук травманы бытый, ол туктан болон себеден эник ырдан көрөр эник специалисттер улугага яктар, сакаерин өрттүгөр. Элбах олус элбах үбүвөн харчына эреер. Уна элбах кадры эреер. Холобра бу жакталарынан жарыктанар хогутох мен холобра эне бартын кайтактыгынан багарпытым деген атан берип бепне элбах дегенен жарыктаныктах ол эне нек кадр өттүгөр механа бар каяндыганы үйөйүн бар болуктак бу эдер историктар эдер археологтар осенин белең боскуулга үйөрүнөр жар огуттун сагалан бу маннык Хайысканан жарктыны көшөп, бу интерехине бу олоккан адалак ден, мандык профирентационы үлегыттан ол идега, идега келдерен, үйеретен битерен, үлегет оңран тахаран каята каптондук бутан шуэй болады жаханыбын. Оны тэнэ үйбөп руға эме каяндағаны бар болады. Бу халабра барта эндік жеген анырк сибастах. Исигер кидеха анырк хевастах. Ваны бир туар сыға барда дағаны барта уже джанар, барта табылдуват болан қалыр. Оле эндік сибайхе алчапаккара сайыннары наханады бейхе. Сергей Абикер Улхан Мақталуынаттон сонун арилары көтебеді. Балартан өссө бар туура бияга кистене хатар бар булуктах тен эрене бит. Кистене хатар каяндаганы бар булуктах. Мактал болду. Мактал. Күндүгүрө өчөр бит, манан биги бири бит, түмүктенер, аныгысыга көрсө кадере.